Кэлиҥҥи кэмҥэ аан дойду үрдүнэн аҕам саастаах дьон ахсаана үрдүү турар. Итини тэҥэ киһи олоҕун уһунун орто көрдөрүүтэ эмиэ үрдүүр. Республика үрдүнэн аҕам саастаах дьон тэһийэллэрин, дьарыктаах буолалларын, үөрэнэн сэргэхсийэллэрин, үөлээннээхтэрин кытта алтыһалларын туһугар үгүс үлэ ыытыллар. Улуустааҕы киин балыыһа кылаабынай бырааһын солбуйааччытынан үлэлиир Лилия Васильевна 2021 сылтан баҕалаахтарга йога дьарыгын ыытан кэллэ. Тыа сирин көҕүлээһиннэрин өйүүр дирекция үлэһитэ Варвара Колодезникова сонун сүүрээн быһыытынан көтөхпүт тылын тута ылынан бу тосхолго кыттыһан, эттэрин-сииннэрин чэбдигирдиэн, өйү-санааны кытта үлэлэһиэн баҕалаах биир биэстэриттэн үөһэ саастаах дьахталларга атырдьах ыйыттан нэдиэлэҕэ иккитэ дьарыктары ыытар. Лилия Васильевна 2018 сылтан саҕалаан үтүмэн үөрэҕи ааспыт билиитин-көрүүтүн, бастыҥ сатабылын манна үөрүүнэн үллэстэр. Туох көҥөммөккө бу йогаҕа дьону дьарыктаарыбын бэйэм үөрэх бөҕөнү аастым. Ити ол сертификат ылан бараммын өссө 22 сыллаахха инструктор йоги диэн диплом ылбытым. Онтон инструктор врач ЛФК спортивной медицины диэни бүтэрдим, АФК у детей диэни бүтэрдим. Онно өссө бу дьону кытта сөптөөхтүк олороллоругар сөптөөхтүк аһаатынар диэммин модератор здорового образа жизни нутрициологияны бүтэрбитим. Сеп ол иһин былаан мин бу үөрэхпэр психология да тугун моменнарын киллэрэбин, аһылык нутрициологияны да киллэрэбин. Ити туох баар үөрэхтэн ылбыт билибин барытын наар үллэстэ сатыыбын. Дьон доруобай буоллунар диэн, дьон үчүгэйдик сананан, үчүгэйдик олордунар диэммин наар инник курдук санааммын бартын маннык тэрийэммин биэрэ сатыыбын. Лилия Васильевнаҕа 2021 сылтан уһуйуллар, ону кытта саҥа саҕалааччылар эмиэ бааллар. Киһи санаатын сааһылыыр, эккэ-сииҥҥэ үтүөнэн эрэ дьайар дьарыктарга кыргыттар үөрүүнэн кэлэллэр. Тосхол иитинэн сылдьааччылар йога ковриктарын, футболкалары туттар тэрили бэлэх туппуттар. Йога сабыдыалынан ыгылыйар майгыбыт сымнаата, тулабыт сырдаата, бэйэбитигэр тупсууну көрөбүт дэһэллэр йога эйгэтин сэкэтээччилэр. Бу манна сылдьыахпыттан хайдах эрэ сыыйа-баайа этим-сииним кытаатан, дьүһүнүм-бодом сырдаан, киһи бэйэтэ хайдах эрэ чэпчэкитик сананар уонна оттон күннээҕи түбүккүн, кыһалҕаҕын умнан, кини бу этэр сахалыы цитаталара, эпиграфтара киһи санаатын өрө көтөҕөр эбит. Онуттан бу, бу сыал-сорук туруорунан Мин хайабын, мин үрдүккэ чыпчаалы дабайабын, мин үөһэттэн барытын сатыыбын, киһи сатаабатаҕа диэн бу олоххо суох. Ол иһин киһи олорорун тухары сайдар, үүнэр. Туругу тупсарар, кэрэҕэ сирдиир, бэйэ күүһүгэр итэҕэли күүһүрдэр, олорон хаалбыт эти-сиини сыыйа-баайа уһугуннаран хамсатар дьарыктар сааһыттан тутулуга суох имигэс буолууну мэктиэлииллэр, тулууру, дьулууру сайыннараллар. 2007 сыллаахха уустук эпэрээссийэ кэнниттэн туругун тупсарар туһуттан хааман саҕалаабыт йоганы сэҥээрбит Маргарита Павлова эт бэйэбинэн бу барыта туһалааҕын билэн турабын диир. Науканы ыдьа бэйэм уонна булана бу йоганан дьарыктанан, хаамыынан дьарыктанан бэйэм доруобуйабын көннөрүннүм дьаһаныбын. Бу ис турукун кытары үлэлэһэҕин. Ис турукун кытары үлэлэһэн бэйэҕин уоскутан, санааҕын Олох туох баар ааһан санааҕын сааһылаан, куһаҕаны кири киллэрбэккэ, наар үчүгэй эрэ ыралаатаххына оттон наар үчүгэйгэ киһи сырдыкка, кэрэҕэ тардыһар буолар. Ирина Петровна дьарыктар хара саҕаланыахтарыттан 2021 сылтан сылдьар. Бу программаҕа эмиэ үөрүүнэн кыттыспыт. Миэхэ барсыа дуо диэн бастаан утаа саарбахтаабыт киһи билигин чыҥха атын буолан турабын. Хамсаныылары оҥорор таһымынан тупсуу эрэ буолбакка, бары өттүгэр үтүөнү эрэ көрөбүн диир билигин бу көрсүһүүлэри таһынан күннэтэ дьиэтигэр дьарыктанар, тыынар Ирина Петровна. Мин кэлэрбэр тобугум хатаан тохоруйбат, остеопороз диэн ыарыылаах этим, сеп сатаан маннык наклоннары игин хатаан оҥорбот этим. Билигин буоллаҕына ити бу жаннайын эппитин кэннэ көрдөхпүнэ мин кыдьык наһаа гибкай буолбуппун. Бэйэм да билбэппинэн түөрт сыл дьарыктанан бараҥҥыт оҕолор итинник буолар эбиккит. Сеп мин булана оҕо сылдьан наһаа мечтайдыыр этим, баҕа санаалаах этим. Гибкай буолуохпун, сытыарыһым наҕас буолуохпун наһаа баҕарар этим. Хеп. Онукабын билигин бу биэһэн аҕыс сааспар толороммун этим-сииним бэйэм тугу баҕарарбын истэр буолбута. Лия Васильевна эппит асааннарын барытын толору оҥорор буолбутум. Бу нэдиэлэҕэ биһиккитэ кэлэн дьарыктанар бу биһиэхэ дьолбут эбит. Сеп. Ону таһынан миэхэ холобурун дьиэбэр мин бэйэм дьарыктанабын. Дьиэбэр ковригым олох сытар, ханна да хамсаабат. Сарсыарда ойон турдум даҕаны эмиэ йогалаабытынан барабын. Ити этиллэр 12 асааннарын хайаан даҕаны оҥоробун. Онон бу йоганан дьарыктаныы куч, йога по жизни диэн бу биһиги Лия Васильевнабыт тэрийэр йогата биһиэхэ бу биэһин биэстэрин ааспыт дьоҥҥо олох төгүрүччү өттүнэн туһалааҕын өссө төгүл дакаастаата. Күннээҕи түбүктэн аралдьытар, бэйэ саастыылаахтарын кытта алтыһыннарар, чэбдик буолууну, чөл өйү-санааны өрө тутар дьарыктар хас биирдиигэ сырдык санаалары саҕаллар, бэйэҕэ кыһамньылаах сыһыаны, тапталы иҥэрэллэр. Амма эбэ кэрэ кытылыгар Чычымах оскуолатын сайыҥҥы лааҕырын дьиэтигэр-уотугар аҕам саастаах далбар хотуттар сирэйдиин сырдаан оҕолуу үөрэн оонньуу сылдьар кэмнэригэр түбэстим. Уйулҕа үөрэхтээхтэрэ үс күн устата лааҕыр иитиллээччилэригэр араас дьарыктары ыыппыттар. Оонньуу нөҥүө бэйэлэрэ да билбэттэринэн бэйэ-бэйэлэригэр чугасыһаннар, олох билигин бии дьиэ кэргэн курдук буоллубут диэн наһаа үөрэллэр. Сарсыарда 5 чаастан саҕалаан биһи күнү көрсөммүт, киэһэ хойукка дылы трениннэри ыытаммыт, бэйэни кытта хайдах салайына үөрэниэхтээхпитигэр уол онно араас упражнениелары көрдөрдүбүт. 20 миэстэлээх лааҕырга лоп курдук аҥарыгар анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын ийэлэрэ бааллар. Олус туһалаах лааҕыр сыл ахсын буолара буоллар диэн баҕа санааларын тиэртилэр. Павлина Ивановна, Светлана Владимировна наһаа үчүгэй медитациялары, араас дьарыктары ыытаннар киһи уйулҕатын уоскуталлар. Наһаа туһалаах. Бастаан кэлэн баран олох атаа утуйбатаҕым. Уонна буоллаҕына бээһэ күнү быһа үллээн бараммыт олох миэнэн эппит курдук хайдах курдук киирэн хатаатта утуйан хаалбыппын хасыа биирдэ уһугуннум, соһуйдум аҕай. Наһаа үчүгэй дьарык. Тренинг оҥордохторуна барытыгар кыттыһаммын, чэ эдэр курдук сананаммын сырыттым. Уонна барыта буолааҕар ити проект үчүгэйдик үлэлээн уһун сылларга маннык кырдьаҕастары үөрдэ, көтүтэ сырыттын уонна бары маннык дьоллоохтук олоруохтарын баҕарабын. Үлэһиттэрбитигэр барыларыгар наһаа махтанабын, повардарбытыгар эмиэ наһаа улахан махтал тиэрдэбин, наһаа минньигэс сахалыы онон дьиэбитигэр үчүгэй хаһаайкастаабытынан аһыыр курдук вообще аһаан аһаан сиэн сырыттыбыт. Наһаа үчүгэй энергия бөҕөтө ыллыбыт. Бу курдук Таатта улууһун дьаһалтата, бэтэрээннэрин сэбиэтэ уонна тыа сирин көҕүлээһинин дирекцията күүстэрин холбоон тэрийбит лааҕырдара соругун ситистэ. Кэнники кэмҥэ дьон бэйэ доруобуйатын ис туругун сүрдээҕин көрүнэр буолла. Ол эбэтэр залга дьарыктанааччы, айылҕаны кытта алтыһыан баҕалаахтар салгыҥҥа ыраас хаарга хаамааччы-сиимээччи үксээн иһэр. Онуоха хас биирдии улууска хотугу хаалыктаах хаамыы бөлөхтөрө тэриллэн, доруобуйаларын туһугар уонна хаалыктаах хаамыыны көҕүлээн элбэх үлэ ыытыллар. Бу курдук хас үүнэр күнү үөрэ-көтө көрсөр чэбдиктэр салайааччылара Маргарита Егоровнаны батыһан хаалыктаах хаампыттара уонтан тахса сыл буолла. Өҥүрүк куйаас, томороон тымныы кинилэри тохтоппот. Аан бастаан хааларбытар олох аҕыйах этибит. Онтон кэнники истиһэннэр киһи элбээн билигин буоллаҕына ытык күөл иһигэр аҥардас сүүстэн тахха киһи буоллаа булара. Биһиттэн хаамарбытыгар бу хаамар сир хаамай табыгастаах дьэми паркабытыгар хаамабыт аан бастааҥҥыттан. Онно наһаа үчүгэй дорожка баар этэ, хайын онно хаампыппыт. Онтон кыһынын буоллана бэйэбит ол дорожкаҕа суол таһаараммыт онно хаамар этибит. Оннуттан мечтайдыр мечтайды мечтаабыт диэн бу паркабытыгар наһаа үчүгэй суол оҥоһуллара буоллар дии саныыр этибит. Дьэ ол баҕа санаабыт буотун уонча сыл буолан баран ити наһаа үчүгэй туох тутулунна дии. Хаамар сир, күүлэйдиир сир. Оннуттан паркаҕа салгына ин наһаа үчүгэй. Сарсыарда эрдэ хаамарга айылҕалаах буолан үчүгэй өрдөөх. Мин бэйэм кыһын хаамарбын сөбүлүүбүн. Кыһын хаамарга бу сип-сибиэһэй салгын, киһи тыҥатынан толору тыынар, туох баар тугун барыта үчүгэй баайылсыанан тымныыны кытта охсуһаҥҥын илиигитэ атаххытын барыта хамсатаҕыт бу хаамаргытыгар 90% туохха барыта хамсыыр инньэнэн олох хаамаргытыгар кырдьаҕастарга наһаа үчүгэй. Елизавета Егоровна түмсүү саамай аҕа саастааҕа. Ол эрэн кыргыттарыттан харыс да хаалсыбат. Доруобуйам биллэ көннө. Сарсыарда ахсын дьүөгэлэрбин кытта көрсө пааркаҕа хаама дьарыктана тиийэрбин санаан уһуктабын, диир. Киһи сүһүөҕэр онно уһуннук тыынарга халгыҥҥа төһө баҕарар сылдьаҕын, томмоккун хасы да биэс сааска тураммыт узо биһиги паркабытыгар айанныыбыт, онно кэлэммит эрчиллэбит араас эрчиллиилэри оҥоробут. Ол барыта биһиги доруобуйабыт тупсарыгар наһаа туһалаах. Хотугу хаамын таптааччылар билигин хас нэһилиэк аайы бааллар. Бэл тэрилтэнэн кытта дьарыктаналлар. Харбалаахтан кэлбит ыалдьыттар бары төлөн тэрилтэ үлэһиттэрэ. Таммах диэн Таатта Аммата Харбалаах диэн скандинавскай хаамыы киһи доруобуйатыгар туһалаах, киһини бэрээдэктиир, сарсыарда эрдэ тураҕын. Онно оттон туох баар бары үчүгэйгэ сарсыарда хаама сылдьаҥҥын санааҕын сааһылыыгын, толкуйдуугун, бэрээдэктэнэҕин барытыгар туһалаах. Быйыл Чэбдиктэр уһун үйэлэнии бырайыакка кыттыһан көмө тутан тураллар. Ол бэлиэтигэр доҕотторун түмэн Кыайыы кубогын ыыттылар. Ахсынньы аан-даам тымныытыгар хаалыктаах хаамтылар, араас түһүмэхтэри аастылар. Харбалаах таммахтара бастакы кубок хаһаайыттарынан буоллулар. Бу курдук көмүс сааска киһи кырыйдым, буорайдым диэн сытынан кэбиспэккэ, дьиэҕэ бүгэн олорбокко, дьону кытта тэҥҥэ сылдьан, дьоҕуру сайыннаран, ыллаан-туойан, физкультуранан дьарыктанан, доруобуйаны чэбдигирдэн, көхтөөхтүк олоруохха сөбүн итэҕэттилэр. Сыл устата үлэ-хамнас барыта улууска аҕам саастаах көлүөнэ үйэтин уһатарга, чэгиэн буоларыгар туһуланан ыытылынна. Саха Республикатын үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга министерствотын конкурсугар «Активное долголетие» диэн конкурска кыттан, миллион үс сүүстэн тахса холкуобайдаах үбү, уонна утары уунуга муниципальнай программа «Старшее поколение» диэҥҥэ 800 тыһыынчаны көрүллэн, барыта холбоон 2 миллионтан тахса үп бу аҕам саастаахтарбыт дьарыктаах буолууларыгар туһуланна. Ол курдук биһиги улууспут баһылыга Айаал Семенович өйөөһүнүнэн эдэр ыччат министерствотын конкурстарыгар уонна даатын араас программаларга кыттабыт. Бу аҕам саастаах дьоммутугар активное долголетие сыала-соруга буллаҕына дьоммут дьарыктаах буолалларыгар, бигэ туруктаах сылдьалларыгар туһуланар. Онон программаларга бу программанан күнүскү куруһуоктар уонна доруобуйаны бөҕөргөтөргө аналлаах дьарыктар ыытылыннылар. Биһи көрүллүбүт үп көмөтүнэн иистэнэр массыыналар, телевизор, остуол, олоппостор, хомустар, сахалыы остуол оонньуулара, хаахыма, дуобат комплектара, йогаҕа дьарыктанар инвентарь, скандинавскай хаамааччыларга жилет, футболка ылыннылар. Ону таһынан профессиональный дарс уонна түөрт компьютернай рабочай зона ылыллыбыт. Бу программа түмүгүнэн биһиги аҕам саастаах дьоммут сэргэхсийдилэр, араас психологическай көмөнү ыллылар, бэйэ-бэйэлэрин кытта алтыстылар, оҥоһук оҥордулар. Республикабыт уонна улуус киэн туттар киһибит Мандар Ууска панно тигэн бэлэхтээтилэр, хаамыыга, дуобакка күрэхтэһиилэр ыытылыннылар. Ытык дьоммут олохторун таһымын тупсарарга, дьарыктаах буолалларыгар туһуламмыт национальнай бырайыактар уонна судаарыстыбаннай программалар өйөбүл, тирэх буолалларын тыа сирин көҕүлээһинин дирекцията ыытар үлэтигэр-хамнаһыгар дьэҥкэтик көрдүбүт.